Bore da a chroeso i chi'n gwasanaeth ni eto sy'n dod o Eglwys Efengylaeth Bangor. Da ni fel arfer yn cyfarfod yng Nghapel y Ffynnon. Mae'n fore Sul newydd ac yn wir mae'n dechrau mis newydd. Mis Awst, a dyma fel arfer ydy mis y gwyliau rhan fwyaf ohono ni, ond eleni mae'n cynlluniau ni wedi ddysu yn dydyn nhw braidd. Felly, gobeithio cewch chi fendith wrth ymuno efo ni heddiw, a mewn byd terfysglyd fel yn byd ni, mae'n dda cael amser i gofio beth sy'n sefydlog. Gwrandwch ar y geiriau yma o'r ail salm. Pam y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r bobloedd yn cynllwyn yn ofer? Mae brenhinoedd y ddeiar yn barod a'r llywodraethwyr yn ymgynghori â'i gilydd, yn erbyn yr arglwyddau yn einiog. Gadewch i ni ddryllio ei rhwymau a thaflu ymaith i'r hyffynnau. Fe chwardd yr un sy'n eistedd yn y nefoedd, a mae'r arglwydd yn ei gwatwar. Yna fe lefara wrthynt yn ei lyd a'i dychryn yn ei ddicter. Yr wy fi wedi gosod fy mrenyn ar Seion, fy mynydd sanctaidd. A droddaf am ddatganiad yr arglwydd. Dwedodd wrthyf, fy mab wyt ti. My fiath genhedlodd di heddiw. Gofyn, a rhoddaf i ti'r cenhedloedd yn etifeddiaeth ac eithafoedd deiar yn eiddo i ti. Fe dryllu a gwialen haearn a'i malirio fel llestri pridd. Yn nawr frenhinoedd, byddwch ddoeth, farnwyr y ddeiar, cymerwch gyngor. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn ofn, a llawenhewch mewn cryndod. Cushanwch y mab, rhag iddo ffromi, ac i chi gael eich difetha yn y ffordd, oherwydd fe gyneia ei lyd mewn dim. Gwyn ei byd, y rhai sy'n llychesu ynddo. Fe sylwch mai byrdwn mawr y salm yna ydy fod angen i'r byd gydnabod ac ymwneud ar un yma Duw wedi osod yn frenin, sef ei fab ei hun, Iesu. Ac os ydy geiriau'r salm yn swnio ychydig yn chwyrn, fe wyddon ni fod y mab hwn yn addfwyn a gostyngedig o galon. Gadewch i ni ganmol yn harglwydd yn ein hemyn gyntaf, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw, fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhof ym mhwys, gwaredu wna rhag distriw angau dwys.
Wel, dwi'n falch i gael eich cwmni chi'r plant unwaith eto heddiw. A dwi'n gwybod bod rhai ohonoch chi, wel mae rhan fwyaf ohonoch chi dwi'n meddwl yn hoffi gwneud chwaraeon o ryw fath. Diolch yn debyg bod chi wedi cael diwrnod Mabel Gampen yr ysgol eleni achos oedd yr ysgolion wedi gorfod cau oherwydd pandemig. Ond hynny dwi'n gwybod bod mae rhai ohonoch chi'n hoffi rhedeg ac yn gallu rhedeg yn gyflym iawn. Rhai eraill yn hoffi pêl-droed neu rygbi neu hoci efallai. A dwi'n gwybod bod rhai ohonoch chi'n dda iawn efo gymnasteg. Dych chi'n hoffi gwneud y pethau yma. Ond hefyd weithiau, be da ni'n gwneud ydy nid gwneud y chwaraeon, ond cefnogi rhai eraill sydd wrthi yn gwneud y chwaraeon. Falle da ni'n gwylio rhyw dîm da ni'n gefnogi yn chwarae. Neu da ni'n mynd i rywle a mae rhywun da ni'n nabod yn cymryd rhan yn y Mabel Gampen a da ni eisiau iddyn nhw'n wneud yn dda. Sut da ni'n dangos bod ni yn eu cefnogi nhw tybed? Chymon yn tu ni weithiau. Fel yma da ni'n dangos. Weithiau mae Cymru'n chwarae rygbi neu bêl-droed yn erbyn rhyw wlad arall, tîm rhyw wlad arall. A weithiau mae pawb yn y stryd yn gwybod bod yna rhywbeth exciting yn digwydd ar y teledu. Pam? Wel achos, weithiau, da ni'n gweiddi. Da ni'n gweiddi achos bod ni'n gweld rhywun o dîm Cymru falle yn rhedeg efo'r bêl a mae'n rhedeg tua'r linell gais a mae'n osgoi chwaraewyr y tîm arall yn gwneud i orau. A wedyn pan mae'n croesi'r llinell, da ni'n gweiddi, mae yna hwre fawr yn mynd. A mae pawb yn y stryd yn gwybod, reit, mae rhain yn cefnogi tîm Cymru. Ac efallai, hyd yn oed pan ydych chi yn yr ysgol yn cymryd rhan mewn ras yn yr ysgol, a ydych chi'n perthyn i ryw dŷ yn yr ysgol, a mae rhai eraill yn y tŷ eisiau chi wneud yn dda, so wrth i chi redeg, maen nhw'n dweud, go on, dos am y llinell, rheda. Da ni'n gallu gweiddi. A pan mae Cymru'n chwarae rygbi, yn y stadiwm, di pobl ddim jyst yn gweiddi. Weithiau maen nhw'n canu'n dydyn nhw. Yn canu mwyn i'w tîm nhw bod nhw yna yn eu cefnogi nhw. Felly, wrth i ni gefnogi pobl, weithiau da ni'n gweiddi, weithiau da ni'n canu, ond da ni'n gwneud yn siŵr bod ni'n gadael i bawb o bod dyma rhai da ni yn eu gefnogi. Rwan dwi'n gwybod yr wythnos dwytha yma, da chi wedi bod yn dysgu salm ac yn adrodd salm rhif 100. Ac yn y salm honno, da ni'n cael deud wrthon ni am weiddi, am floeddio. Da ni'n cael deud wrthon ni am canu mawl. Nid cefnogi rhyw dîm yda ni fan yna, ond da ni fod bloeddio pa mor wych a pa mor ffantastig ydy Duw. A da ni'n canu i ddeud bod ni'n diolch i Dduw a bod ni'n ganmol o achos bod o'n Dduw mor dda ac yn arbennig bod o'n dda wrthon ni achos bod ni yn bobl mae o yn ei caru. Rwan yn y capel da ni ddim yn aml yn gweiddi, ond falle dylen ni fod yn gweiddi mwy. Pan da ni'n meddwl bod Duw yn gret, dylen ni fod yn gweiddi i ddeud, mae Duw yn ffantastig. Ac yn sicr, da ni'n canu lot yn y capel. A canu ni jyst mwyn i bobl yn clywed ni'n canu, ond da ni'n canu i ddangos bod ni'n meddwl bod Duw yn gret. Rwan, da ni am wrando arnoch chi yn darllen y salm yma efo'ch gilydd. Felly, da ni'n edrych ymlaen rwan at glywed be da chi wedi bod yn recordio yn ystod yr wythnos. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar. A ddolwch eich arglwydd mewn llawenydd. Dewch o flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw ef am gwnaeth ei eiddo efydym. Ei bobl a defaid ei boddfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch. Ac i'w genteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw. Oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth. A'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth.
Wel, diolch fawr iawn i chi'r plant am adrodd i ni. Wan, da ni am glywed darlleniad o'r Testament Newydd. Mae nia am ddarllen i ni o'r llythyr at yr Hebreaid. Ac yna, mi fyddwn ni'n canu can o fawl i'r arglwydd. Mawr yw'r arglwydd a theilwng o fawl. Daw darlleniad o'r bennod gyntaf o'r llythyr at yr Hebreaid. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth rynafied trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd bob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac mae stamp i sylwedd ef arno, ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd a ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r iddynt hwy. Oherwydd, wrth bwy yr angylion a dywedodd Duw erioed, fy mab wyt ti, mae fi ath genhedlodd di heddiw. Ac eto, bydda fi yn dad iddo ef a bydd yntau yn fab i mi. A thrachefn, pan yw'n dod a'i gyntafynedig i'r mewn i'r byd y mae'n dweud, a bydde di holl angylion Duw i addoli. Am yr angylion mae'n dweud, yr hwn sy'n gwneud i angylion yn wyntoedd, a'i weinidogion yn fflam dan. Ond am y mab, mae dy orsedd di o Dduw yn dragwyddol, a gwialen dy deyrnas di yw gwialen uniondeb. Ceraist gyfiawnder a chasau anghyfraith. Am hynny o Dduw, mae dy Dduw di wedi dyneinio ac olew gorfoledd, uwchlaw dy gymheiriaid. Mae hefyd yn dweud, ti yn y dechrau arglwydd a sodau sylfaenir ddeiar, a gwaith dy ddwylo di yw'r nefoedd. Fe ddarfyddant hwy, ond yr wyt ti'n aros. Ant hwy gyd yn hen fel dilledyn, plygu hwy fel plygu mantell, a newidir hwy fel newid dilledyn. Ond tydi, yr un ydwyt, ac ar dyfrynyddoedd ni bydd diwedd. Wrth bwy yr angylion a dywedodd ef erioed, eistedd ar fy neheulaw nes i mi osod elynion yn droedfainc i'th draed. Onid ysbrydion gwasanaethgar ydynt oll yn cael ei hanfon i weini, mwyn y rhai sydd i etifeddu i achawdwriaeth. Yn un os ydyw byw y brenin
trosarwyddo, Tirwyn yn carodd ni. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch yn bod ni'n cael dod ger dyfron di rwan mewn gweddi. O'r dderd y bod ti yn uchel a dyrchafedig i'w chlaw unrhyw beth y gallwn ei ddychmygu. Eto, rwy ti yn gwrando ar yr isel a'r gostyngedig. Rwy ti at y glust yn agored i glywed cri yn calonau. A da ni ddiolchgar felly bod ni'n cael dod yn gyntaf i daddoli di, oherwydd pa ddiw sy'n heiddi i addoli ond tydi. Rwy ti'n ogoneddus mewn sancteiddrwydd. Rwy ti o Arglwydd yn Duw yn ddoeth, yn alluog, yn drigarog a graslon. Rwy ti yn ddiw bendigedig. A da ni'n diolch ti'n arbennig am dy fab yr Arglwydd Iesu Grist. Am i ti i fod yn ddiw gyda thi a'r ysbryd glân yn un Duw bendigedig. Dy fod ti wedi anfon o i'r byd yn mwyn ni. Da ni ddiolchgar bod y gair wedi dod yn gnawd a bod ni wedi cael gweld rhywfaint o'i agoniant o. Gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad. Da ni diolch o Dad am i fod o wedi fod yn barod i adael y gogoniant a cael ei wneud yn ddim megis. I wneud yn blentyn bach, di-nod, yn Nazareth, yng Galilea. Ac yna wedi tyfu, cael ei wrthod gan ei bobl, a'i roi ar groes, a'i hoelio yna, i dalu pris yn beian i gyd. A da ni o Arglwydd yn ddiolchgar i fod o wedi bod yn ifydd hyd angau, i angau'r groes, ac am hynny dy fod ti wedi i atgyfodio yn fyw, a'i ddyrchafu fo hyd orsedd uchar nef, lle mae ar hyn o bryd ar dy ddeheulaw yn eiriol trostan ni. Ac felly wrth i ni ddod ger dyfron o Dduw, wrth i ni dy addoli di am dy ddaioni ac am dy ras, da ni'n gorfod cyfaddau fe unwaith eto yn beie. Da ni'n cyfaddau i ni grwydro mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl oddi wrth y ffyrdd di. Yn aml mae'n crwydriad ni wedi bod trwy esgyl ystod, i ni beidio wneud yr hyn ddylen ni fod wedi i wneud. Maddau ni o Dad trwy'r Arglwydd Iesu Grist, a roi ni gydwybod dawel fod y cyfan wedi fwrw ymaith i ei gladdu yn eigion y môr, a hynny yn cael tyngnefedd gyda thi a sy'n gwenu arno ni trwy dy drigaredd. A da ni'n diolch o Dad yn bod ni'n nid yn unig yn cael gofyn am faddeuant fel hyn, a daddoli di, ond hefyd da ni'n cael cyflwyno'n byd yn ei angen i ti. Da ni'n ymwybodol bod 'na anghenion mawr yn ein byd. Ar wythnos hon, fe fydde llawer o Gymru fel arfer yn tyrru i'r eisteddfod lle fydden ni yn dathlu ein diwylliant a'n Cymreicdod. A do Dduw, mae Cymru angen clywed dy lais di y dyddiau yma. Felly, da ni'n gweddio, cofia'n gwlad, ben llywydd tirion. Gwnaed y gyfiawnder di, unwaith eto yn rym i'n gwlad. Os gwelid i fod yn dda ni di beri bod na rai'n cael ei codi i fod yn bregethwyr sydd yn gyhoeddi'r gair yn glir, a rho i'n cyd genedl, glistiau i wrando, a chalonau i blygu i dy air sanctaidd di. A da ni'n gweddi felly o Dduw'n Tad y bydd stamp dy waith di unwaith eto ar yn cenedl ni. Da ni ddiolchgar yn bod ni'n rhydd i fyfyrio ac i gyhoeddi dy air di. Da ni'n ddiolchgar o Dduw'n Tad yn bod ni'n rhydd i wahodd pobl i ddod i wrando. A da ni'n gweddio bydd mwy a mwy yn dod, nid jyst i wrando, ond i brofi dy ras a'r waith yn ei calonau trwy'r gair. Ac felly, da ni'n gweddio heddiw, os gwelid i fod yn dda, nid i siarad efo ni trwy dy air.
Gad i ni fod yn effro i glywed beth sydd gyda ti i'w ddeud wrthon ni. A gad i ni fod yn barod i ymateb i'r hyn sydd gyda ti i'w ddeud. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr da, ac er gogoniant i dy enw di. Amen. Wel, heddiw da ni falch o groesawu parchedu Gwion Jenkins yma i'n harwain ni trwy bregethu i ni. Mae Gwion yn frodor o Lanelli a mae o'n gweinidogaethu yn yr un ardal lle cafodd o'i fagu mewn gwirionedd. A dyn ni ddiolchgar iddo fo am roi amser i baratoi ar yn cyfer. Da ni'n edrych ymlaen at glywed beth sydd gan Duw i'w ddeud wrthon ni trwy i eiriau fo. Cyn hynny, mi ganon ni eto yr hyn ddyle fod yn ddymuniad calon pob Cristion. Iesu, rhown i ti bob anrhydedd. Iesu, rhown i ti'r holl glod. Uned dair a nef i ddyrchafu yr enw sydd goryw holl enwau'r rhod. O plygwn bawb mewn glin, plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad, cans plygu glin yw'n dyled ger dyfron. Cyffesiwn bawb yn awr, ef yw'r Crist, ef yw mab Duw, frenin io'r clodforwn di yn llon. Pob anrhydedd, pob bendith, pob gallu sy'n eiddo i ti. Pob anrhydedd, pob bendith, pob gallu sy'n eiddo i ti. Gwir fab y bywio Dduw. Bob anrhydedd, Iesu, rhown i ti yr holl glod. Uned dair a nef i ddyrchafu, yr enw sydd goryw holl enwau'r rhod. O plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad, plygu glin yw'n dyled ger ei ddyron. Cyffeswn bawb yn awr, ef yw Crist, ef yw mab Duw. Frenin yw'r clodforwn di yn llon. Pob anrhydedd, pob bendith a gallu sy'n eiddo i ti. Pob
Helo, a croeso cynnes i bawb sydd yn ymuno gyda ni nawr i addoli. Ni'n mynd i ganolbwyntio yn y bregaeth nawr ar rhai o'r pethau sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf, bod e'n rhagori fel datguddiwr, fel rhywun sydd yn datguddio Duw, e fe yw'r gorau. Ac peth arall yw bod Iesu yn rhagori fel gwaredwr. Iesu wedi dod i'n byd i achu pechaduriaid a sneb yn well na Iesu Grist. E fe yw'r unig un sydd yn gallu gwneud y gwaith yma. Felly mae Iesu yn rhagori fel gwaredwr. Dyma beth i ni'n darllen yn Hebreed pennod 1, Hebreed pennod 1, adnodau 1 i 3. Hebreed pennod 1, adnodau 1 i 3. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr ynhafied trwy'r proffwydi. Ond, yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym mewn mab. Hwn yw'r un a bynedodd Duw yn etifedd pob peth, a'r un a gwnaeth y bydysawd drwyddo. E fe yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp o'i sylwedd arno ef, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo goflawni peredigaeth pechodau, a'i steddodd ar ddehau lawr mawr hydy yn yr uchelder. Dychmygwch dau beth. Yr un cyntaf yw bod chi ar eich gwyliau, ond yn cyrraedd y gwesty yn y tywyllwch. Ond wedyn, yn dyhuno yn y bore, tynnu llenni yn ôl, ac wrth i chi dynnu y llenni yn ôl, i chi'n gweld yr olygfa mwyaf ogoneddus. Tynnu'r llenni yn ôl. Yr ail beth yw hyn. Yn agos iawn i'n capel ni yma yn Dafen Llanelli, mae pen cadlys ambulans yr awyr. A pan mae'r hofrennydd yn yr awyr, i ni'n gwybod bod angen achub rhywun. Bod angen achub rhywun pan mae'r hofrennydd yn yr awyr. Dyw'r hofrennydd dim yn codi'r awyr o'n i bai bod angen achub rhywun. Wel, yn ôl nawr at Hebreed 1. Wrth i ni feddwl am yr adnodau yma yn Hebreed 1, hynny yw adnodau 1 i 3, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y pethau yma sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Mae e yn rhagori fel datguddiwr. Mae e'n rhagori fel person sydd yn datguddio Duw, fel person sydd yn dangos Duw i ni. Ac hefyd mae'n rhagori fel gwaredwr. Gwaredwr pechaduriaid. Weithiau, mae Cristnogion yn gwynebu erledigaeth cas a ffyrnig. A dyna beth oedd yn digwydd yn hanes y Cristnogion a ddallynodd y llythyr yma cyntaf. Erledigaeth. Ac oherwydd yn eu cefndir yn y crefydd Iddewig, ond nhw dan bwysau i droi eu cefnau ar yr arglwydd Iesu Grist a derbyn unwaith eto y crefydd Iddewig. Iddewon, fel Iddewon, ond nhw wedi dod i'r man, bod nhw wedi gweld a credu mae Iesu o Nazareth yw y Mesaia, ac wedi gweld bod Duw yn maddau pechodau yn llwyr pan i ni yn ymddiried yn Iesu Grist. Ffydd yn unig, yn Iesu yn unig, a mae Duw yn maddau ein pechodau. A nawr, maen nhw'n cael eu temtio. Maen nhw dan bwysau i droi eu cefnau ar y gwirionedd hyfryd hwnnw, bod Duw yn maddau ni ein pechodau trwy ffydd yn unig yn Iesu yn unig. Ac ychwanegu yw ffydd yn Iesu y crefydd Iddewig. A felly mae'r llythyr yma'n i rybuddio nhw, ac yn eu hannog nhw i edrych ar Iesu Grist ac i canolbwyntio ar Iesu Grist. A felly mae'r llythyr yma yn disgrifio gogoniant Iesu Grist i ni mewn ffordd hyfryd ac yn tanlinellu bod Iesu yn rhagori ar bopeth a phawb arall. Felly, gadewch i ni feddwl gyda'n gilydd am, yn gyntaf, bod Iesu yn rhagori fel datguddiwr ac yn ail mae Iesu yn rhagori fel gwaredwr.
Mae Iesu yn rhagori fel datguddiwr. Adnod 1. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafied trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Mae Duw wedi ein creu ni, ac mae e yn datguddio ei hunan i ni. Mae Duw yn tynnu y llenni yn ôl, fel bod ni'n gallu gweld ei natur e, ei berson e, a'i weithredoedd ef. Cyn dyddiau Iesu, yr oedd Duw wedi datguddio ei hunan i wahanol bobl mewn gwahanol ffyrdd, ond nawr mae e'n datguddio ei hunan i ni ac yn llefaru i ni mewn ffordd terfynol iawn trwy ei fab Iesu. Hynny yw, sdim angen i ni wybod mwy na beth mae Duw wedi datguddio i ni yn Iesu Grist. Mae Iesu wedi datguddio cyfan sydd angen arnom ni ynglyn â Duw. Sdim angen i ni i geisio gweithio cyfan allan mas yn hunain, oherwydd bod Duw wedi datguddio ei hunan, ac mae e wedi dangos i ni y fath Duw yw ef. Fel sut? Trwy Iesu Grist. Ac felly, os i ni am wybod am Dduw, rhaid i ni edrych ar, meddwl am, a dysgu am Iesu Grist. Roedd Iesu ei hunan yn gallu honni yn hyderus. Mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. A pan ych chi'n meddwl am y peth, sneb yn well na Iesu i ddatguddio Duw? Wel pam? Wel, yr ail adnod yn Hebreaid pennod 1. E fe sydd wedi ei benodi yn etifedd pob peth. Mae Duw wedi addo pethau rhyfedd i'r mab. Mae Duw wedi addo pethau rhyfedd i'r Iesu a ddaeth o'r nefoedd i farw ar y groes, atgyfodi o'r bedd ac wedi esgyn i'r nef. Mae Duw wedi addo un diwrnod, bydd bob person yn plygu ac yn cydnabod ac yn cyffesu bod Iesu yn arglwydd. A dyma beth mae Paul yn canolbwyntio Filipiaid pennod 2, adnodau 9 i 11. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu a plygau pob glin yn y nef, ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod, fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant, Duw Dad. Bydd pawb yn plygu, bydd pawb yn confesu ac yn dweud fod Iesu yn arglwydd. A mae Duw wedi addo hwn i'r mab, a bydd y mab yn etifeddu pob peth. Mae Duw hefyd wedi addo y bydd deyrnas mab Duw yn ymestyn dros y cenhedloedd i gyd. Salm 2, adnod 8. Gofyn a rhoddau i tir cenhedloedd yn etifedd ac ei thafodd deiar yn eiddo i ti. Ac bydd Duw y Tad yn cyflawni ei ewyllus i gyd, a'i holl addewidion yn y mab. Hynny yw, y mab a ddaeth fel baban i'n byd ni, i fyw yn berffeth, i roi ei hunan fel aberth ar y groes dros bechod, yr un sydd wedi atgyfodi o'r bedd ac sydd nawr ar ddehailaw y tad. Bydd Duw yn cyflawni ei holl ewyllus a'i holl addewidion yn y mab. Ac felly, i danlinellu bod y mab yn rhagori ar bopeth. Mae Iesu yn rhagori ar bopeth, felly sneb gwell i ddatguddio Duw i ni, egluro Duw, disgrifio Duw, na Iesu Grist. Ac i danlinellu hyn, i ni'n darllen nawr yn y trydydd adnod yn Hebreaid pennod 1, i fe yw disglair deb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd arno ef. Y mae y mab yn ddisgleirdeb
gogoniant tragwyddol Duw. A mae Duw weithie'n rhoi gebolwg i ni o'i ogoniant. A pan mae Duw yn gwneud hyn, mae'n gallu fod yn brofiad brawychus dros ben. Profiad cynhyrfus. Profiad sydd yn gwneud i ni ei barchu. Ond dim un o'n ni'n gallu sefyll o flaen gogoniant cyflawn Duw. Ond mae y mab. Mae y mab yn ddisgleirdeb gogoniant Duw. Mae Duw yn sanctaidd, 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 holl a lluog. Yr un peth heddi ac oedd e ddoi. Mae Duw yn gwybod popeth. Mae e'n gallu gwneud popeth. Mae e'n bresennol ym mhob man. A dim ond y mab. Dim ond y mab sydd yn gallu datguddio i ni gogoniant tragwyddol Duw. Oherwydd mae gogoniant tragwyddol yw gogoniant Duw. Sdim un angen, sdim un angel yn gallu datguddio gogoniant Duw i ni. Sdim un dyn, sdim un menyw yn gallu dangos a datguddio Duw i ni. Dim ond y mab. Felly, trwy y mab sy'n ddisgleirdeb gogoniant tragwyddol Duw, y mae Duw yn llefaru. Mae stamp y sylwedd Duw arno ef. Felly, os i ni amweld, deall a gwerthfawrogi gogoniant Duw, beth sydd rhaid i ni gwneud? Wel, canolbwyntio ar Iesu. Meddwl am Iesu. Myfyrio am Iesu, mab Duw. Credu yn Iesu, mab Duw. A mae y mab hefyd yn datguddio ac yn dangos i ni grym ac awdurdod Duw. Yn y creawd, trwy y mab, creodd Duw y bydd. Pan dywedodd Duw, bydded goleuni, fe gwnaeth y cyfan trwy'r mab. Siwd creodd Duw y bydysawd trwy'r mab. Siwd mae'r creawd yn aros at ei gilydd trwy geiriau nerthol y mab. Mae'r adnodau yma yn disgrifio pethau enfawr am ogoniant unigryw Iesu, mab Duw. Ac mae'r cysylltiad yn cael ei gwneud am y mab yn dod i'n byd ni i rygori fel gwaredwr. Felly mae Iesu yn rhygori fel rhywun sydd yn datguddio Duw. Sdim angen i ni fynd i unrhyw man arall neu unrhyw berson arall os ydyn ni am wybod am Dduw. Mae Iesu yn rhygori fel datguddiwr, fel rhywun sydd yn datguddio Duw. Ond yn ail, mae Iesu yn rhygori fel gwaredwr. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddehaelawr mawr hydy yn yr uchelder. Hebreaid 1, adnod 3. Pan yn meddwl am Iesu yn ein byd ni yn datguddio Duw, ni'n gofyn, wel pam? Pam oedd angen i Iesu i ddod i'r byd i ddatguddio Duw? Wel, oedd rhaid i Iesu ddod i ddatguddio Duw, ac hefyd oedd rhaid iddo fe ddod oherwydd mae angen gwaredwr ar bechaduriaid. A mae rhaid i Iesu i farw fel aberth pechodau. Dyma'r cynllun Duw. Gwrandewch i Iesu Grist ei hunan. Ioan pennod 3, adnodau 14 ac 15. Mae'n rhaid i fab y dyn cael ei ddyrchafu, mwyn i bob un sy'n credu cael bywyd tragwyddol ynddo ef. Chi'n sylwi? Mae'n rhaid i fab y dyn cael ei ddyrchafu. Pam? Mwyn i bob un sy'n credu cael bywyd tragwyddol ynddo ef. Sut, i chi mynd i gael bywyd tragwyddol? Wel, trwy credu yn Iesu.
Sut ych chi mynd i goncro'r beth? Wel, trwy credu yn Iesu Grist. Felly oedd rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Mwyn i bob un sy'n credu cael bywyd rhagwyddol yn ddiwedd. Ac wedyn ni meddyliwch y Marc pennod 8, adnod 31. Yna, dechreuodd ei ddysgu bod yn rhaid i fab y dyn dioddef llawer, a chael ei wrthod gan yr henuried a'r prif offeiried a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ac ymhen tridiau at gyfodi. Unwaith mae disgyblion Iesu yn dod i'r man bod nhw'n gallu gweld mai fe yw y Mesaia, mae e'n dechrau dysgu bod rhaid i fab y dyn dioddef llawer. Cael ei wrthod gan yr henuried a'r prif offeiried a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen tridiau at gyfodi. Chi sylwi unwaith eto y geiriau, rhaid i fab y dyn. Pa mae Iesu yn dod i'r byd oherwydd mae rhaid iddo fe i gael ei ddyrchafu ar y groes. Mae rhaid iddo fe cael ei ladd. Mae rhaid iddo fe concro y bedd. Felly, gwaredwr yw Iesu mab Duw. Person sy'n achub. Pa fath o waredwr, pa fath o achubwr yw Iesu mab Duw? O wel, gwaredwr ysbrydol, gwaredwr pechaduried. Ac i ni methu meddwl am Iesu, heb feddwl am Iesu fel un sydd wedi dod i'n hachub ni o'n pechodau ac i buro ni o'n holl bechodau. Roedd Iesu yn gwbl eglur bod e wedi dod fel gwaredwr pechaduried. Oedd Iesu'n ymwybodol. Mae dyma reswm yr oedd e yn y byd wedi dod i achub pechaduried. Ie, y groes, anelu at y groes, marw ar y groes, rhoi ei fywyd fel aberth dros bechod, unwaith ac am byth, marw yn lle pobl fel ni sydd wedi methu. A dyna yw'n hanes ni, dyna'r gwirionedd amdano ni, bod ni wedi methu. Ni wedi methu caru Duw. Ni wedi methu caru ein gilydd. Ni wedi methu addoli Duw fel y dylem. Ni wedi methu ac i fyddhau i holl gorchymynion Duw. Dyna'n hanes ni. Dyna'r gwirionedd amdano ni. Amdano fi, amdano ti, amdano ni. Ni wedi methu. Ni wedi methu yn llwyr. Pechaduried euog i ni ger bron Duw. A felly mae rhaid cael gwaredwr. Roedd rhaid i Iesu i dod i'n byd. Rhaid credu. Rhaid felly ymddiried yn Iesu. Mwyn achub pechaduried, anfonodd Duw angel i'r byd? Na, anfonodd Duw ei fab. A buodd Iesu i farw ar y groes yn ôl i'w yllus Duw. Duw yn dryllio ei fab oherwydd bod e'n dioddef dros camweddau pobl fel ni. Rhaid credu yn Iesu, ef yw'r unig gwaredwr, a mae e'n rhegori fel gwaredwr. Oherwydd ar ôl gorffen ei waith fel gwaredwr ar y groes, mae Iesu yn atgyfodi o'r bedd. Mae e'n mynd yn ôl i'r nefoedd. Mae e'n mynd yn ôl i'r nefoedd i eistedd a ddehailaw mawr hydy yn y nefolion leoedd. Yn eistedd? Pam mae Iesu yn eistedd ar ddehailaw y tad? Paham? Wel, mae'r gwaith wedi gorffen. Weithiau ar ôl diwrnod caled iawn o waith, i ni'n cyrraedd adre a ni'n eistedd. A gwaith ar ben, a gwaith wedi gorffen, a ni'n gallu eistedd. A mae Iesu yn eistedd a ddehailaw y tad oherwydd bod y gwaith o achub pechaduried
wedi gorffen. Mae wedi dod i ben. A nawr mae yna obeth a gall pechaduried, pobl fel ni, dod i ymddiried yn Iesu Grist a derbyn maddeuant pechodau. Ond sylwch, mae Iesu yn eistedd ar ddehailaw y tad. Y lle o'r anrydedd ucha. Pan ych chi'n gwylio gemau Olympedd, a pan ni'n dod at y seremoni medal, mae'r un sydd wedi ennill y medal air yn sefyll lle yn y man canol ar y podiwm. Y lle o'r anrydedd mwyaf. Wel, y lle ar ddehailaw y tad yw'r lle mae'r anrydedd ucha. A mae Iesu yn eistedd yno, wedi gwblhau ei waith o datguddio Duw a hefyd achub pechau diried. Felly wrth ni ddod i ben nawr, gallwn gweld bod Iesu yn rhagori. Mae e'n rhagori fel gwaredwr. Mae e'n rhagori fel gwaredwr pechaduried. Mae e'n unigryw. A gallwn ni edrysto fef. Gallwn ni ymddiried ynddo fe yn llwyr. Ac i ddweud y gwir, mae rhaid. Mae rhaid i bob un o ni i ymddiried yn Iesu Grist mwyn derbyn maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Wel, i orffen. Ie, dath Iesu fel baban i'n byd ni. Daeth mab Duw i'n byd ni fel person tlawd. Dath i wasanaethu. Dath i edrych am y rhai sydd ar goll. Mae Iesu Grist yn rhagori ar bawb a phopeth. Mae e'n rhagori dros ar bawb a phopeth fel person sy'n datguddio Duw. Ac fel person sydd yn puro ni o'n pechodau. Wel, diolch yn fawr iawn am wrando. Gobeithio bydd y breigydd yma yn fendith i chi, a diolch am roi y gwahoddiad i mi i rannu gair y Duw gyda chi. Mae Iesu yn rhagori ar bawb a phopeth. Diolch iddo. Amen. Wel, diolch chi gwian am ei air i ni y bore yma. Mewn ymateb, gadewch i ni gyffesu'n ffydd yn Iesu unwaith eto, trwy ganu mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw y nawr, brenin nef a deiar lawr. Ma
A gobeithio chi brofi bendith wrth ymuno efo ni heddiw i addoli. Gadwch i ni gloi mewn gweddi. Byddai'r gair a ddaeth yn gnawd yn mwyn. Yr un y daeth y gras a'r gwirionedd drwyddo ac sy'n ddisgleirdeb gogoniant y tad, lenwi yn meddyliau a rhyfeddod, yn cadw nosyngedig ar ei fron, a llenwi'n calonau a mawl i'w enw mawr, gogoniant Duw Dad. Amen.